Mae Bwrdd Partneriaeth Rhanbarthol Cwm Taf Morgannwg yn cefnogi lles pobl drwy gynnig help iddyn nhw gan wirfoddolwyr lleol pan fydd arnyn nhw fwyaf ei angen. Mae'r rhaglen Creu cymunedau cryf yn dod ag awdurdodau lleol a sefydliadau gwirfoddoli at ei gilydd i helpu pobl ym Mhen y Bont ar Ogwr sy'n agored i niwed. Mae Cymdeithas Mudiadau Gwirfoddol Pen y Bont ar Ogwr, sy'n cael ei adnabod fel BAFO, yn cysylltu sefydliadau'r trydydd sector a'r gwasanaethau cymdeithasol i reoli'r gwaith o gyfeirio pobl nad oes angen llawer iawn o gymorth arnyn nhw. Mae BAFO yn cyfeirio pobl at weithgareddau a chymorth yn eu hardal leol. Yn ystod y pandemig, wnaeth yr rhaglen helpu dros 4,500 o bobl ym Mhen y Bont ar Ogwr. Mae'r gwaith gwirfoddol wedi cynnwys siopa a mynd i nôl presgripsiynau i bobl sy'n hunan-enesu neu'n gwarchod eu hunain. Bod yn gyfaill ar benjawr ffôn i helpu lles meddyliol pobl, rhoi pecynnau bwyd at ei gilydd, a rhoi gwybod i bobl am weithgareddau yn y gymuned y gallen nhw gymryd rhan ynddynt. Mae pobl sydd wedi cael cymorth wedi dweud cymaint y maen nhw'n gwerthfawrogi'r gwasanaeth a sut mae wedi gwella eu lles meddyliol nhw. Mae creu cymunedau cryf yn un yn unig o blith y ffyrdd rydyn ni'n dangos sut mae Cymru iachach yn gweddnewid ein system iechyd a gofal cymdeithasol a'i gwneud yn addas ar gyfer y dyfodol.